seb, yeeb tas lawm, mob ib ce dhau os. Muaj nyiaj cas na, tsis muaj nyiaj li os. Koj niaj hnub niaj hnub mus haus xwb twb tsis muaj nyiaj li as. Tsis muaj nyiaj muab rau koj li os. Cia li muab los xwb mas, nag hmo kuv twb pom koj mus nrog niam hlob lawv txiav tauj tau ib qho nyiaj me me ne, tseem tsis muab rau kuv haus thiab, yuav ua khwv dab tsi na? Tsis muaj, es nag hmo kuv twb yuav txhuv peb noj tag ne, tsis muaj nyiaj li os. Tsis muaj nyiaj muab rau koj li os. Muab los los mas, tseem tsis muab, tshuav tsawg txhiab tsawg pua los muab rau kuv nyob haus, tseem tsis muab thiab. Tsis muaj nyiaj na, nag hmo kuv twb yuav txhuv tag na. Tsis muaj nyiaj, tsis muaj nyiaj muab li. Tsis muab kuv thiab koj mas ntau los, niag tsov tom pog laus koj na. Koj ntsej muag koj cas heev luaj li. Tsov tom quav yeeb koj zaum no koj yuav pom xwb mas. Koj tsis muab rau kuv thiab koj mas. Thauj, thauj, thauj. Thaiv Hmoob los tsuam no ntshe keeb huv. Nyob thiab los mas sawv. Ua tau los mas kuj nyob xwb as, nyob sab qaib ua si xwb. Tuaj nqa koj niag poj qaib tau, koj niag lau qaib tom tsev na ha. Saib seb zoo mas. Mas sawv, koj niag qaib no haib kawg, ib pliag muab khwb no ib pliag kuv los nqa pais tsom poj. Hos tias ob niam txiv quav yeeb nram qab zog nram lawv sib tua tuag no, pais nrog lawv ua hauj lwm me ntsis. Mus ces mus xwb as, yog ces muab qaib khwb cia ces pais. Qaib khwb cia tom no. Pais nrog lawv ua hauj lwm me ntsis sob. Niam laus, hnov tias ob niag niam txiv nram qab zog nrad, nkawd quav quav yeeb nkawd sib tua tuag tas no, tshuav ob niag me nyuam tsis muaj leej twg coj mus tu no. Txiv laus, koj kuj hais txiv laus seb txiv laus puas kam ces neb kuj coj los neb thiaj tau kev txib mog. Wb li me nyuam coob coob mas wb tsis yuav tias neb li me nyuam tsawg dua ces neb coj los nrog neb nyob. Xav lawm hais tias yuav hais koj txiv ntxawm seb koj txiv ntxawm puas kam coj los thiab no. Coob coob thiab tab sis mas coj ib tug ntawd xwb ces kuj coj los ntxiv rau kom coob zog, lwm hnub loj thiaj tau kev txib thiab no tab sis cia mam hais seb koj txiv ntxawm puas kam pais coj thiab os. Cia koj hais txiv ntxawm li cas, koj txiv ntxawm kam ces neb mam mus coj los rau neb tu txiv mam sib tag zog. Mam hais seb koj txiv ntxawm puas kam pais coj, coj los ntxiv ib pab thiab loj thiaj li tau kev txib. Tub, koj nyob dab tsi ntawm no? Es koj tshaib tshaib plab, koj niam koj txiv ne? Ces txiv ntxawm coj koj mus nrog txiv ntxawm nyob. Koj tuaj thov mov noj los es koj niam thiab koj txiv ne? Kuv niam thiab kuv txiv tuag. Ces cia kuv mus saib seb puas tshuav mov tso. Na me tub, noj mov. Tais kuv au thooj mov. Cas tus me nyuam tub no ho tsis kam noj tais noj no ho nqa thooj mov khiav ne. Tsis tau mov los. Me tub, txiv ntxawm mam li coj koj los nrog txiv ntxawm nyob, mam li muab mov koj noj na. Mus tsev os. tub, noj tus ncej puab no, txiv ntxawm tsis muaj tub ces txiv ntxawm coj koj los ua txiv ntxawm tus me tub na. Noj kiag. Me ntxhais, koj los tsis muaj nus thiab, kuv coj tus me tub no los ua koj tus nus, neb sib hlub na. Thaum koj coj tus me tub no los nrog wb nyob es tsam hais tias lawv kwv lawv tij tsis txaus siab tuaj hais ne. Koj niam, nkawd ob niam txiv sib tua tuag, tshuav ob tug me nyuam tsis muaj kwv muaj tij lees li, kuv thiaj li coj los nrog nyob ib tug ces xyov nws mus qhov twg lawm. Me ntxhais yau, tus no koj tus nus na, mas hlub hlub nws mog. Kwv, me kwv, koj cov twg os? Kwv. Phauj, koj nyob tsev xwb los? Nyob tsev xwb. Ua phauj, hnov lawv tham tham tias neb coj tau ib niag me nyuam ntsuag los nrog neb nyob es tshuav ib tug no es dua twg neb puas paub na? Tsis paub li thiab nyab es. Koj yog los tias koj yog los mus laib laib los no ces pom niag ab tub ntawd ib leeg nyob tom kev xwb no es, koj yog los cia li coj nws los xwb es nws los txog no ces kuv noog nws no ces nws tias nws tus tij laug mus nrhiav mov ob niag noj no es xyov yog nws mus twg os. Wb twb txawm tias tuaj noog neb seb hnov lawv tham tham li ntawd seb yog neb coj ib tug los no es tshuav ib tug neb puas paub tias nyob qhov twg, wb ho yuav mus coj los nrog wb nyob thiab na has. Wb cov niag los twb coob coob thiab tab sis mas txawm ntshaw ib tug niag tub los ntxiv wb tus niag thiab no. Los nyab es, yog tias tsis pom thiab ces neb mam ho mus sim yos mas, mus sim yos nrhiav seb nws ho mus rau leej twg lub tsev es seb lawv coj mus rau qhov twg os. Kuv twb tseem hais koj yog los hais tias kheev lam yog pom ces coj ob tug los no tab sis mas ho tsis pom li thiab ces ho coj tau tib tug ntawd xwb, neb ho sim mus nrhiav seb nws ho mus rau qhov twg lawm. Tuaj noog neb seb neb puas paub seb nws nyob qhov twg no, yog neb tsis paub thiab no ces kuv rov qab mus tsev mam mus noog noog neeg zej zog thiab seb lawv ho puas pom nyob qhov twg wb ho mus coj tus ntawd los nrog wb nyob thiab. Ces ntawd mas mus tsev mus cuav zog tso. Tuaj ntev ntev thiab ces mus tsev os. Ces koj mus tuaj. Tuaj cuav zog tom tsev. Mas kuj, ob niag me nyuam ntsuag ntawd na, tsis muaj niam muaj txiv, niam txiv tuag tag ces tsis muaj kwv muaj tij ces wb muab nyiag coj mus muag kiag kom tau ob peb txhiab nyiaj siv xwb. Yog tsis ua li puas zoo mas, tsam twg lawv paub tias wb muab ob tug me nyuam nyiag muag no lawv ua tob rau wb lauj. Koj ntshai dab tsi na npawg? Twb tsis muaj kwv muaj tij li na. Yog wb tsis coj mus muag na, tsam lwm tus lam coj mus muag thiab, ces wb kav tsij coj mus muag kiag xwb tau txhiab puav nyiaj siv. Ua mas tsis ua kom ntshe tsis tau pom, kuv tsis xav ua li sua. Koj tseem tsis ua li cas na, khwv nyiaj yooj yim tag npaum no, yog koj tsis yog kuv tus npawg zoo ces kuv yeej tsis qhia koj li hos. Tsis hais dab tsi, pais. Thaum wb los tsis muaj me tub li thiab ces koj twb khav tau tus me tub ntawd los ces wb tu nws lwm hnub nws thiaj hlub wb rau yam laus wb thiaj tsis txom nyem os. Li ntawd mas koj niam, wb los twb yog muaj hmoo kawg thiaj li los khaws tau nws los ua tus me tub thiab. Thaum twb hnov lawv hais tias muaj ob tug no ne, es ua cas ho pom ib tug xwb ib tug dua twg os? Es yeej hnov tias ib niam txiv ntawd yeej muaj ob tug no tab sis mas ib tug ces xyov puas muaj sia nyob lawm. Kuv los ces kuv ho los pom ib tug nyob nram kev xwb, kuv thiaj li coj tus ntawd los. Thaum cas tseem tsis tias pom kiag ob leeg thiab, koj coj ob leeg los ces twb muaj ob leeg ua kwv tij los ho yog? Yog mas, yog tias khaws tau ob tug ces ntshe twb muaj kwv tij os. Thaum es koj cia dab zoo os, yog zoo zog ces mus tsev. Zoo zog.